Di bawah tanah lembab Amerika Utara, hidup salah satu makhluk paling aneh di dunia. Tikus mondok hidung bintang atau star-nosed mole sekilas terlihat seperti karakter dari film fiksi ilmiah dengan hidung yang memiliki 22 tentakel kecil menyerupai bintang. Tapi bentuk yang aneh ini bukan sekedar dekorasi alam, melainkan salah satu alat sensorik paling canggih di dunia hewan. Setiap tentakel di hidungnya dilapisi ribuan ujung saraf yang disebut Eimers organs. Dalam total, hidung mungil ini punya lebih dari 25.000 reseptor sentuh. Jauh lebih banyak dibanding jari manusia. Dengan kemampuan luar biasa itu, hewan ini bisa melihat dunia lewat sentuhan, bahkan di lingkungan gelap total tempat ia hidup. Namun yang benar-benar mencengangkan adalah kecepatannya. Tikus mondok hidung bintang mampu mengidentifikasi dan memakan mangsanya dalam waktu hanya 120 milidetik lebih cepat dari kedipan mata manusia. Dalam sekejap, ia bisa membedakan antara benda mati dan makanan seperti cacing kecil atau serangga. Itulah sebabnya para ilmuwan menyebutnya pemakan tercepat di dunia. Selain itu, hewan ini juga penyelam ulung. Ia dapat berburu di bawah air dengan cara unik, menghembuskan gelembung udara dari hidungnya untuk mencium bau mangsa di air. Kemampuan yang jarang dimiliki mamalia darat. Di balik wajahnya yang dianggap aneh, tersembunyi sistem saraf yang sangat efisien dan desain evolusi yang luar biasa. Tikus mondok hidung bintang adalah pengingat bahwa keindahan alam tak selalu tampak di permukaan. Terkadang, keajaiban sejati justru berada di bawah tanah. Di balik bentuk yang kita anggap aneh,